Aji yate etu video te etu PMEGP na, etu Prime Minister's Employment Generation Program, etu la scheme, etu unit, etu loan, etu la opor te olop video khata ekta loi kena anise. Etu ki laga ase koise koile toh, etu PMEGP etu toh extension kiman tak ase, kuntu sal tak ase, kuntu tin time tak ase. Ena hoina etu sal, etu 23-24 laga etu sanction allotment toh, aro ena hoina kuntu kuntu bank pra di ase, etu khan ekbar sai sabo khata pra. Ami khan etia yate etu PMEGP etu pra 2024 tak karne ki sab sanction khan allotment kurina ase, etu sai sabo. Ena hoina bank bi kuntu kuntu ase, etu khan sabo. Yate PMEGP for micro enterprises na. Etu micro enterprises tu ki ase? Ami khan etu bi ekdin duidin majo te jani jabo. Etu la topic bi ani bole ase cholte. Etu MSME nohoile Udyam registration ena koi de. Kitia etu MSME nohoile Udyam registration, etu la number thakibo, ami khan etu scheme hoile bi loan te hoile bi pabole bishi sosta. Etu PMEGP, Mudra loan nohoile stand up loan, etu khan nishina de na. Etu 80 to 90% ekta surety thake. Kitia etu la registration number thakibo. To ami khan etia yate sabo, Prime Minister's Employment Generation Program, which offers credit to aspiration entrepreneurs to set up their micro units na. Nijor nijor ki ki hat la kam jane, chutu mutu, tailor nishina, nohoise koile aro kapra bona khan, weaver khan, ami khan Nagaland te bi bishi ase, handicraft kam jana manu khan, nohoise koile mistri khan, ena khan etu poisa nathake na, etu subsidy logote etu loan lobo paribo, ena hoina etu kuribo paribo. Margin money subsidy of rupees 900 crore for 22,050 new units, generating over 1.76 lakhs employment as of August 31, 2023, according to the data available on the MSME dashboard. Ami agete bi koise MSME tu bishi important ase. Ahi jabole ase etu kali porsong majo te. Etu chinta nokuribi apuni khan, sob detail koi dibo ami. Among a total of 128 lenders, State Bank of India disbursed rupees 45.7 crore subsidy for 1,253 units and 10,024 jobs, while Punjab National Bank disbursed rupees 81.2 crore subsidy for 2,266 units with 18,128 jobs, and Canara Bank disbursed rupees 101 crore for 2,513 units with 20,104 jobs. To ami yate olop niche te ahibo etia, private bank majo te kun kun ase. Among private lenders, HDFC Bank disbursed rupees 5.8 crore for 41 units and 328 jobs. ICICI Bank disbursed rupees 1.79 crore for 23 units with 184 jobs, and Axis Bank disbursed rupees 23 lakhs for six units with 48 jobs. Apuni khan etu pause kuri kena bank khan bi bhal para sai lobo pare. Etu piche te ami khan aro next te jabo. Etia ami khan yate sabo, the Prime Minister's Employment Generation Program has been approved for continuation till the financial year of 2025 to 26 with a total outlay of rupees etu 13,554.42 crore. The government said on Monday the scheme will create sustainable employment opportunity for about 40 lakhs person in 5 financial years, the Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises said. Etu MSME, etu tu bishi important ase de. Etu MSME tu kina banabo na, etu online registration ase, free of cost ase. Etu Indian government para etu free para di ase, online para ami khan registered kuribo pare. Etu la video bi jaldi he ahi ase, chinta nokurina rukhi thakibi. Etia ami khan etu olop niche te jabo, hoilebi etu niche te naja age te etu apuni khan yate sai loise, 13,554.42 crore. Etu 2026 tak nimite de, 25 aru 26 etu extension period ase, 26 to. To etu khan nishina scheme to ami khan approach kuri kena with subsidy ami khan nijor ekta entrepreneur hoina khara kuribo parise koile to kiman bi bhal na. To ami khan etia niche te ahibo ekbar. Etia yate niche te saise koile, the extension of the scheme is over the 15th Finance Commission cycle for 5 years from 2021-22 to 2025-26. Etia ami khan aro niche te ahibo. PMEGP seeks to facilitate generation of employment opportunities for youth across the country by assisting them in setting up of micro enterprises in non-farm sectors. Etu la matlab apuni khan buji kena thakibo, Government of India para kiman bi unemployed youth ase na, etu khan ke nijor nijor theng te khara kuri dibole mon hua para etu la program te etu scheme tu etu launch kura ase. Etu nijor ekta entrepreneur hoi kena khara hobole nimite. Etia aro niche te ahibo, niche te ahise koile, along with the extension of the time frame, some major modifications have been made in the existing scheme. This includes increase in the maximum project cost from existing rupees 25 lakhs to rupees 50 lakhs for manufacturing units and from existing rupees 10 lakhs to rupees 20 lakhs for service units. Enaka ase. Ena hoina aro niche te ahibo. The definition of village, industry and rural area has also been modified for PMEGP, while areas falling under Panchayati Raj institution to be accounted under rural areas, whereas areas under municipal corporation to be treated as urban areas. Apuni khan buji kena thakibo etu. Ena hoina etu PMEGP, etu la scheme tu bishi bhag khadi loan koi na, industry line te, industry loan, khadi loan, ena shortcut pra koi na, etu la line te ase de. To ami etu sob explanation kuri thakise koile tu bishi lamba hoi jabo na. Ami etu piche te, olop din piche te etu la video tu, etu la topic tu PMEGP la tu pura detail pra anibo. Etu Mudra loan laga khotom hoa piche te up next te etu PMEGP etu ahibole ase. Etu nimite moi etu article laga etu la website la link tu moi video la description te rakhi dibo. Apuni khan interest thakise koile jai kena apuni khan pura puribo pare. Nohoise koile ami etia koi thakise koile video bishi lamba hoi jabo. Bishi ase etu niche te aro bi. To apuni khan etu pura puribo pare. Ami kiman din time extend kurse, ena hoina bank khan etu kobole thakise, olop extra koi dise, video lamba hoise, bia napai dibi dei. Etu nimite aji tu video yate khotom kuribo. To sob manu bhal para thakibi dei. Jo.